Lidd Gone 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 geet et ëm e Meedche wat x-mol laanscht e Bam fiert an dat sech ni am Dram afale gelooss, dat et iergend eng Kéier géif do dra rennen an do stierwen. An dat ass awer elo de Fait an et huet sou eng out of body experience a kuckt op den Accident erof, op d'Police, op d'Luuten, op den Taxi, op de Bam wou et dra gerannt ass an Den Text ass zimmlech, en ass knallhaart, wann een dann awer vergläicht mam mam Sound vum Song, deen zimmlech liicht ass. D'Message vum Lidd ass einfach, dat ee sech vläicht Gedanken driwwer mécht, wéi wéi blöd mer heiansdo sinn. Et gi Leit, déi fëmmen eng Zigarett am Auto an da fëllt fält d'Äsch op de Buedem oder et simst een oder et mécht een iergend e blöde blöde Feeler an dee kann da fatal Folgen hunn. An ech mengen, dat ass de Message, ouni elo wëllen d'Leit elo iergendsich wéi Proff do unzeblären oder esou, mee einfach just, ech wollt e Song maachen a wou d'Leit sech dann denken, tiens, Moment, wat huet et do gesongen? Ups, okay, sou. Am Fong geholl wat wollt ech eppes ganz aneschters ufanks maachen an do hat ech e Coversong wollte maachen iwwer vun engem alen islännesche Lidd an dat huet dann awer net geklappt. Ech hat do deemools schonn d'Isabelle Medinger vun der Sécurité routière ugeruff a gefrot, ob hatt do mat deem Projet mat derbäi wär an hatt jo gesot, do ass awer näischt draus erginn. An du, jo, an du ass dës Idee entstanen. Do war d'Isabelle Medinger vun der Sécurité routière nach ëmmer mat derbäi. Dat ass och gutt, well et huet dëse Projet finanziell ënnerstëtzt. Ech mengen, datt Gone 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 éischter méi e Retour ass zu deem Pop-Sound, deen, deen, deen e bëssen méi befreit ass a vläicht net elo esou, dat ass net, dat ass keng intellektuell Musek wéi, wéi, wéi The Jar, dat ass vill, vill méi, méi, méi usprochsvoll. Mee ech hat einfach Loscht fir einfach nëmmen en Ah, Summerhit, dat kléngt sou arrogant, mee ech weess net, wéi ech dat aneschters soll ausdrécken. Jo, einfach sou en coole Summersong ze maachen, deen onbeschwéiert ass.